Dame ni debatana sumurung siam saluhut naroha ima mangaramoti ate-ate doho pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras madi hita salutna amanginang na hinaholongan di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Ata ni debatana gabe buhal di hita di minggu judika sadarion ima nanienet sian Lukas bidu pitu mamuka masyan ayat 40 seda sahat ro di ayat 50 ujahaho matu hita tapayut ihuk ma di bagasan rohata songonoma didok disih dua do persiniran ni sada halak si pa anak kon hepeng utang ni nasada 500 rupiah 50 do di nasada nari ala so ada garar nasida di basa-basa homa itu nasida dua sa asa ise nasida tagamon nahu molong roha di ibana dialusi Simon ma parsi basa-basaan nagumodang ido anggo di rohaku jadi dialusi ma ibana kosdo panibang mi dungi didopak koma perempuan laos nin nama madok si Simon atehe di ida hodo perempuanon rodo au tujabumon dang dilehon ho aek pamurini patu alai anggo ibana ilu-ilu ni matana do dibahen manonui patu jala diapusi dohot obukna dang di ummaho au alai anggo ibana ola ni dung bongot tuson dang di pacohot mangumma patu dang dimiahi ho uluku alai anggo ibana dimiahi do patu doho miak na khusus dibaheni hudok matuho nungase sadusana nagudangi ubain godang holong ni rohana alai anggo otik do disesa otik ma holong ni rohana laos didok matu perempuani nungase sa akadusami gabe didok akadonganna sapangana ma sama nasida ise doon ay doho do akadosa bisesa laos didok muse tu perempuani hapor xiaomi do palua hoko mardame ho muli ido sahatna Urian itu hata nah hinaholongan di bagasa Tuhan Yesus Kristus di ngoluta siapari godang do halak na merasa naung sitong ngoluna jala dang olo sarobang dohot akka pardusa jala jutan ngoluta molo nunga merasa benar, merasa paling kudus, paling suci dan paling bertuhan dalam tanda kutip. Enak jujutak kita gabe mangolu songon hala na menghakimi jala sajujuk do hita hola manulik kiti salah nidongan. Alani imar hite turputa sadarion di pataridaho ma songon dia do Yesus dijamu di bagas ni si Simon. Dia dijamu makan bersama-sama dengan para imam halak parise ala dirajumi nasida ai hita do nasarobang hita do naboi sapanganon ala hita do nabadia hita do nasitong apedang songoni pamikirion ni Yesus
Kehadiran Yesus ke tengah-tengah dunia ini adalah untuk menerima semua orang dengan latar belakang apapun. Ai haroro ni Yesus tu portibion dang nalaho mangalului akan abadia, dang mangalului akan nasitong, alai mangalului aka pardosa asa mula nasida jalaolo manadiko nakadosana. Jala di patarida hon mamarite turputa sadario nakamang do inang songo dia do Yesus diarahon tu bagas ni si Simon mangan ibana jalalas rohani na mangotang ibana dijabui alai adong masada poropuan pardosa nama nolsoli dirina diboto narodo Yesus jala bongo nasida tujabu ni parise tarilu-ilu ibana roh dirajumi ibana do naso tamado ibana roh tuadopan ni Yesusi alai dinatarilu-ilu ibana disolsoli madusana disolsoli ma akka pangalahona disolsoli ma akka nasodenggan sian parngulona tarilu-ilu ibana jala ilu naido nama nunui pat ni Yesus menandakan bahwa dia menyadari keberadaannya, dia tidak layak di hadapan Tuhan. Alai atik pesongoni di ida Yesus do na di rohana, di ida Yesus do panol solionna jala marhitei di baini bana do haudukonna bahwa dia adalah orang yang hina, orang yang tidak memiliki kehormatan apapun dalam kehidupannya. Alani ido di baina sida do obu nak mangalap pak ni Yesusi. Dia pusi pak ni Yesusi mamake obu ni poropuani. Ini mau menggambarkan kepada kita bahwa mahkota seorang perempuan ada di rambutnya dan itu yang dia pakai untuk mengelap kaki Yesus. Dia meletakkan dirinya serendah-rendahnya di hadapan Yesus. Jala di sordo amang do inang na hinaholongan songo dia do hita songon halak na porsea yang menyadari diri kita sebagai orang berdosa. Ai pardosa do hita naso tamado hita diadupan ni depata alai molo olo hita manosoli dosata jala olo hita paubahon rohatta jala olo hita makalasson dohok pataridahon ai naung disesa debatado na sadosata ai taridawi amangdo inang marhite parmulota dihaporsyota siganupar na jotan dang songo na diigil Tuhanon dang songo na binain ni poropuan na mardosao aiba na disadari do jahat sahat tu na umarga siya dirina di paelehon ibana do tutuhani asa dapotan haluau ibana diadupan ni debata alai taida makamang do inang dang sude halak marnida ketulusan untuk perubahan saya dong do halak nama nihai adong do halak na gabe mangurai adong do halak nama kata-katai dihatahom ma poropuani ai sedo ibana ai puasa ma ibana rap do hotita sa sitong nadang tama ibana. Siapakah kita sesungguhnya amang do ina? Kita ini adalah simul justus et peccator. Kita ini adalah pendosa yang telah dibenarkan oleh Tuhan. Ai pardosa do hita alai nunga dipasitong debata. Jadi unang adong di hita na merasa benar
Padahal kita juga adalah pendosa. Jala ido na dihatai akka mapungudisi. Ay songod dia do parmasuk di perempuanon. Ay buasa di jakon Yesus, buasa dang di Palawi. Ay dang di tadanasida tuhatai. Haroro ni Yesus Kristus. Dinalau pamalupon akka namar sahiti, dinalau paluahon akka pardesai. Na olo manopoti dosana jalamu basian pangalahon. Amanginang na hinaholongan di bagasa tota Yesus Kristus. Omma songon sunggul-sunggul bihita napaingotok kita mengajari kita di tengah-tengah ni ngoduk tao. Ay hitaon pardusa do. Alay tarida mai olong ni rohatai ngolutai sian akka panadayota namanada dewatahir. Tuhan kita itu adalah Tuhan yang maha kasih, yang telah mengampuni setiap dosa-dosa kita. Alai marhite turpuhon ala godang do jolma di portidion na merasa benar, maka Tuhan mau berbicara tentang dua orang yang telah berhutang. Adong mana 5 rupiah, sadanari 5 rupiah, 50 rupiah. Alero na mangalehon atau na mangutangi. Tidok aladang boy na sida manggarar nani utang nai gabe Roma na kuna hepengi ma basa-basa kumatuhamu jala lunas ma las marohani nama rutangi alai di suku Yesus matu si Simon. Siapakah yang paling senang jala didok nasida ma na ugodang ido utang na ido na umolong jala ulas rohana. Dan ini menjadi bagian kehidupan kita amangina. Maka kita akan melihat besar kecil apa dia do pani debata dangi manang songo dia pehita met manang balga alanu ngadileho debatado dirina gabe tobusat dihita nama nobus dosata di hau pinar silangi gabe sama saluhut dosatai. Dan itu yang menandakan bahwa kita ini adalah orang berdosa yang telah dibenarkan oleh Tuhan. Dan hailau be molo mardosa hita kamanggo ina. Ay molo mardosa tur ta akui mah hita mardosa. Unang tak tutup-tutupi. Karena banyak orang menyimpan dosa. Orang lebih takut kepada manusia daripada kepada Tuhan. Sehingga kita merasa takut ketika kita mau menegur orang lain karena dosanya. Kita takut tidak lagi berteman. Kita takut tidak lagi ditegur. Kita takut tidak lagi mau rangkul. Dan sapar saorang kita ala naung ta pataridahun harusaunna. Untuk apa kita takut dimarahi kalau kita membiarkan dia berdosa? Lebih bagus dia marah tetapi kita mau menegur dia dalam dosanya supaya dia bertobat, supaya dia mau kembali kepada Tuhan. Jalan mangihut akamanggo inang naing doho nomor hite terpuhon unang tabunihon dosa. Karena ketika kita menyembunyikan dosa, dosa itu yang akan berakar, bertumbuh, dan itu membuat tingkah laku kita menjadi jauh dari Allah. Oh lana merasa sitong, apa sa sitong nah hitadang sitong. Itu nah yang semakin menjadi-jadi dalam kehidupan kita. Jaladangolo hita muba, kita tidak mau bertobat karena kita sudah merasa benar.
amanginang na hinaholongan di bagasa tota Yesus Kristus. Ala ni holong ni rohani di bata marni dan abinay ni perempuan na mardusai. Gabe di dok Tuhan Yesus matunasida nung ngase sabe dosam. Kenapa Tuhan mau menebus dosanya dan menghapus dosanya? Karena Tuhan melihat ketundukan dan kepasrahan dirinya untuk menyerahkan hidupnya kepada Tuhan dan kecintaannya kepada Tuhan, itu yang membuat dia bahagia melakukan apa yang dia perbuat. Dengan air matanya dia membasahi kaki Yesus, dengan rambutnya dia mengelap kaki Yesus, dan dengan ketulusannya dia merendahkan diri karena dia sadar dia adalah orang yang berdosa. Alania kamangdo inang na hinaholongan di minggu judi kaon di pataridaho debatado asitongan na. Tuhan menyatakan keadilannya bahwa Allah itu adil kepada setiap orang, tapi banyak orang yang merasa tidak adil. Orang benar ini merasa tidak adil. Kenapa orang berdosa bisa masuk? Padahal sebenarnya disitulah Tuhan mau mengatakan, ai molo di sol-soli dosana, jala olo muba ibana, di sido dapot haluaon. Dan itu yang dinyatakan oleh Tuhan. Jala ido neng gohono marhite terputa sadarion akamang do inang. Tuhan dengan cinta kasihnya mau menyambut orang berdosa dan mengampuni segala dosanya. Bise sama dosa ni akapar dosai jala tarida masian pangalahona. Ido dido Yesus. Airo au tujabuon dang di baiko pamurian di paktu. Airo au tujabuon dang di ummaho. Dan ini mau menyatakan kepada kita, amanginang na hinaholongan ay pangaradio dirita la homanomunomu Jesusi urang do ala adong do pakilala atta naung siktong do kita mangulahon ulauta. Alay mo lo pardusai disolsoli do dirina jala dipatuparo udenggan asa ulina sida jala dijakon na sida dohok disesa dosana. Alani ido di ujung ni hata ni dewata manang barita nauli di bagasan sadarion di dokma hapur siomidon palua hokko hapur siomido palua hokko. Ini mau memberitakan kepada kita iman kita kepada Tuhan itulah sesungguhnya yang menjadi cara hidup kita. Amanginang molonunga di sesa dosata obar tuhatan di bata di bagasa tikyon mardame maho muli mardame mahita di bagasan ngulut taon mula mahita tutonga-tonga di parngulut tasigano pari unang be ditabuni hodusai unang be didati mardosa unang be gabe sahala na merasa benar na sida alai dirajumi ma ai pardosa duhita saluhutna alai nunga di pitori debata hita alani debata sadiri nama melehor diri nama hite holong ni rohana gabe ima hapur siaud di hita nama ngulu marjudika hita ala nunga di duluhon debata hita saluhut. Kita sudah diberikan keadilan. Tuhan sudah memberikan keadilannya. Yang berdosa Tuhan ampuni sehingga kita mendapatkan kelayakan di hadapan Tuhan. Amin. Martangi yang mahita. Mauliate ma'ali Tuhan di pasahat rohanami di denggan ni basam. Natoktong madongani mangaramo ti jalan nama masuh-masuhan. Mauliate ma'ali Tuhan di minggu judi kaon. Say di lehoko ali Tuhan dihami. Pangatusion na tugu. Sabuy hami madok luluho maaw ali Jehovah alanunga di luluho ko hameli Tuhan jalanunga huida hami hasito ngami marhite nau di sesaho dosa nami akapar dosa
Jalabui hameli Tuhan mardame muli tutonga-tonga ni ngolunami siganu pare. Alani ali Tuhan upa saat kami mangolunami on Tuho. Ola mangasahon guar anakmu Tuhan Yesus Kristus. Jalo matangi yang ele-ele nanion. Amin.